Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijja ziyán niki news riya, yián de asé añí discussion goijjum foila cúrut. Bangladecor refugee camp, yián Bangladecor under territory, Bangladecor controlor bútore. Rohingya ókkol hefazot loibolla, Rohingya ókkole sára loibolla aiccé de zaga yíanot Rohingya ókkolor zanor edde malor hefazot goríbar zimmadari Bangladecor government ekzonottú asé de, Bangladecor governmente insáf goríbo de, UN e deil gore, Bangladecor government inore safety of the protection tarar guard in Bangladece gore de. Ere bútore aiyóre iba ze honó tonzim óiba ó, ze honó gucthí óiba ó, yián tuáñrar dec no, yián Bangladec. Yiánor mazé aiyóre Rohingya ókkolore murder goron, daily murder goron, maincóre murder goron, yiánor crime ki zano né? Yián duniyair nozdikor mazé ki hoi faro né? Honó law, honó Kurane, duniyabi law ye yó ar Allar Kurane yó manúic uggwáre murder goríbar ezazot no de. Tóile Rohingya ókkol 2017 óite 2022-or bútore zetukkún Rohingya kemot murder óiye, zetukkún manúic mari félaiye, hotta goijjé de, murder goijjé de, inor crime loiyóre ze tará gorór, tuáñrar footage ain, tuáñrar beggúnottú inor sáza tuáñrattú faa foribó. Bangladecor governmente zeddin badiyo, Rohingya ókkole tuáñrar inor sáza dibo, incállah. Rohingya ókkolor de asé aijja Hedmazi Zaforor haçi felor, aijja gura fua haçi felor, aijja uitaré haçor, foór uitaré haçer. Inor family, inor wife, inor fuain, hítara ziyán hoibó, yián óiye de correct hotá. Yar baade baáttu odde, untu odde, untu maincé zodi, ei uitaré baza odde, itaré baza odde, na, in honó halotot mana no zaibo. Ibar family, ibar bou, ibar fuain, ibar bái, ibar baf, ibar egana guccí, ibar ziran, ibar dhakor manúic, ibar ítara zin hoibó. Yián óiye de sóiyi document, yián óiye de sóiyi sabut, yián ókkol sabut duniyair de asé, zetukkún duniyai asé, super tagot beggún aiyóre yó eddekka hoile yián no óibo. Hétolla tuáñra kemor mazé Bormar loi lorai goríbolla uçíyore zodi kemor mazé zodi lorai goródde óile, hóraf añárattú hoó no foribó, hóraf añárattú kiyóttu hoó no foribó, Rohingyattu hoó no foribó. UN or ziba special reporter Thomas Andrew, Thomas Andrew kemot zettór mazé giyé, íbaye nize hoiyé de ki, íba Mohibulláre ziyón maijjé zaga yíanot hoda aití, íba Dhaka ziba press conference goijjé Bangladecor foreign minister loiyóre, íbar mazé clear goijjé. Ziyót zai yíanot hoda añáre hañdi hañdi buzar. Ubaye hoódde ki añár fua mari félaiyé, íbaye hoódde ki añár baf mari félaiyé, ubaye hoódde ki añár bái mari félaiyé. UN ore buzáiye, public ókkole. UN e to ítara ze report íba blacklist gorí faittó. Yar baade yó Rohingyar activist ókkol, Rohingyar leader ókkole hóbordari goijjé, uggwá Rohingyar image or uore de asé hóraf nam no aiyók, Rohingyar ekkán, Rohingya hoóde íba cánti fosón goré de koum, ekkán hóraf image no aiyók, UN or reporter ore request goríyore de asé blacklist no aiyé fán, terrorist group no bone fán. Yar baade yó Rohingya ókkole de asé kucíc goijjé. Thomas Andrew re de asé request goijjé. Cúde Rohingya ókkolore namor ekkán de asé hala nam no ók, blacklist no ók. Sontarasi group hísabe de asé duniyair mazé Rohingya hoddin sontaras bóliyore insáf tuade koum íba insáfor hotá dure félo. Terrorist zodi óiye de óile Bormare zitai dibo ICJ ye. E tuáñra ze hárakat ziín niki kemot goróra, iín loiyóre Rohingya koume de asé terrorist ai goré de yián sabut, zedún kuth ókkol asé iínor mazé, Bormar government ziti zaiboi, military ókkol ziti zaiboi, Rohingya ókkol hori zaiboi, halot endilla dahá zar. Kemor mazé tuáñra de asé manúic ókkol zendilla murder, daily kúnakúni fottí din. Tuáñrar loiyóre kem loi ki baza? Kemot tuáñra ki? Tuáñra Bormar loiyóre jihad goríbolla uiththó buli Bormat zo tuáñra. Bormar mazé military maro goi. Uggwá de military zindigit mari faijjó de nái. Kemor mazé aiyóre tuáñra kiyólla innocent manúic ókkolore tuáñra daily murder gorór? Bangladecóttu gura dec sólite zedún, tokoli nor cúde Rohingya refugee camp sólite yáttu noó beci to goli buzar goi. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina ye zibáye Rohingya koumore hastán diye, shelter diye, íbaye nize hoódde no né? Zaga yián ehón nirapod nái, Bangladecór zobin. Rohingya ókkole de asé dhoóñr dhoóñr mamela ókkol, kúnakúni, gulaguli. Tóile iín duniyar muúntu image zadde no né? Duniyar muúntu zadde no né? Tuáñra daily kúnakúni goríba, manúic ókkol murder goríba. Tuáñra e ziín niki mazi ókkol hoódde iín, iín de asé kemor, Bangladecór kemor mazé zetará mazi ókkol asé, iín de asé Bangladecór governmentor triple RC, baade de asé camp in charge CIC, tarár under e. Hítarattú kemor mazé ki ór no ór, kemor mazé ki gorér no gorér, iín kemor nirafottalla de cántilla buli Bangladecór government loiyóre, tarár loiyóre, tarare meeting goríyore, tarare de asé kemor de asé bála service dibolla, ítarare de asé advice ókkol goré. Tóile Bangladecór governmentor hotáre taráttu mana foré. Taráttu refugee ókkolore safety diya foribó, protection diya foribó, volunteer ókkolore command ókkol diya foribó. Tóile manúic iíne ze honó zagat zodi endilla ede asé maddeli gorók, hedmazi gorók, ítarattú uggwá ede asé e Bangladecór zobinot roiyé Bangladecór governmentor hotár uore táa foribó, tarár hotáre mana foribó. Kiyólla kemor de asé nirafottalla de cántilla. E zagat tuáñra zodi mazi buli hoó, innocent manúic buli hoó, tarare loizai loizai zodi guli shoot and sight gorór, baade de asé direct doñdi di zorór, haçor, át theng haçe. Iín goré de hone, át theng haçe de iín hone? Iín Rohingyar bútore de age no accíl, ettór crime iín kengóri ór? Át háli felar, theng haçi felar, gola haçi felar, direct thíyaiyóre engori dóri zorai der. Iín de beci dhoóñr dhoóñr crime. Iín Rohingya ókkolor bútore aiccé hontú, endilla crime goróiya ókkol? Tuáñrar loiyóre Rohingyar camp loi ki baza? Borma gán de asé, 2017 mazé de asé, eri diyaiyóre baade Bangladecór mazé manúic loi aibáiyo. Baade ya ehón Mog bagi de asé, iye Borma gán Arkan gán azad gorí felaiyé, tarare athare gorí felaiyé. Yá ítarar átor mazé giyé goi. Rohingya ókkolottu ehón de asé second class hísafe de asé Bormar mazé Mogor under e táa foribó. Zindigir mazé eén honó takot do cóktiye zaiyóre Arkanor zobinor mazé e óite 1000 bosóror bútore ek cáça zobin de asé, honíkiye de asé dohól gorí faribá de nái. Clear hotá. Zodi 2017 mazé Rohingya ókkol neeli ano foitto, e horkot iínor zoriya Rohingya ókkolottú neeli ano foitto, e decór mazé de asé, e Mondu de asé majority of Rohingya, e zagar mazé Mog bagi aiyóre lorai goríbolla himmot no goitto. Rohingya farar mazé tará aiyóre lorai goríbolla himmot no goitto. Rohingya ókkole dóri dito, dóri felaito. Tóile iínor dhor aito. Ehón háli moidanor mazé Mog bagiye de asé, ehón tarare under e gorí felaiyé dec. Arkan Mogor átot giyói. Áte suke zaiyóre añára de asé Mogor átot de felaiyé. Ar Bangladecór zobinor mazé ziín manúic aiccé, insáfolla buli hoiyóre de, e de asé, ya, nizor de asé safetylla buli hoi. Manúic iín muúmikká 50 bosóror bútore decót zai faribó de honó acá nái. Iínor dase zodi Mog bagiye dec tará gorí fare, tará loizadde óile yá uggúa hotá, noóile oinno uggúa dase NUG ye zodi aiyédde óile tará dase loizaibó, yá uggúa hotá. Yar age dase military átor mazé manúic iín honikka nodibó. Tóile endilla hálot. Tóile aijja tuáñra e kemp ókkolor mardar goródde. Aññí clear goríbolla sair, kempor zitukkún manúic ókkol asó, youth ókkol asó, volunteer ókkol asó, nojuwan ókkol asó, endilla sontaraci goródde, iínoré sinno gorí gorí Bangladecor governmentoré tuáñra dóri do, iínoré insáfor mukamuki goró. Crime goríye íba zettór óibo, íba zettór godfather óibo. Miliyon maincór bútore hozon noóile 20, 50 zon, 100 zon manúic iín asé de. Iínoré tuáñra dóri do. Hone hone crime gorédde, hone hone hórabi gorédde, hone hone dase sontaraci gorédde. Añárattú clear gorí report asé, zetukkún human trafficking gorér, iíno tarár bol. Tonzimor nam diyóre dase tará dase endilla dhoóñr dhoóñr dase guardian ókkol bou gorí aicce. Oinno kiyé gorí no faribó. Dalali gorédde óile oinno kiyé gorí no faribó. Kiyá tará to mazé sóñço pistol uggúa giyé itattú. Óde añár under ówa foribó. Human trafficking goilleyó ítara gorér dalali manúic Malaysia de feçadde, Borma mazé dóra foredde manúic iín beggúnor fisali zodi background sódde óile manúic ítarar. Tóile yar baade zetukkún hórafi ókkol asé, WY ttu cúru gorí oinno maincé goillé harilé hái fela, tóile ítara gorí fare. Kiyólla? Taráre Allaye, taráre goríbolla buliyóre, ya gorí diye hoódde, kuare lekí diye hoódde. Oinno kiyé gorí no faribó, oinno Rohingya óile, iíne goríle hórafi, ítara goillé de asé yían sóiyi. WY r ham, oinno kiyé gorédde óile, iínoré harí loi ar hái felaibó, tará gorí faribó, tarár beçiye dóre 1 kezi, 2 kezi, ek bista, dui bista cúna gorí dibó. Clear report. Oinno kiyé gorí no faribó. Tóile tuáñra Bormar loiyóre zodi larái goittó uiththó de óile, tuáñra Rohingyar loi goródde larái. Nizor koumoré hótom goilla. Nizor koum te clear hótom gorí felaiyó tuáñra. Koumor zetukkún leadership de de, zetukkún active manúic ókkol, dhoore kemot sodda no za. Hodún manúic de asé, elomdar ókkol furai felaila, Mohibullah, Mohibullar mari baade Mohibullar bou fuain eçe de asé cánti gorí táki no fari, ere taráre Bangladecor government ottu oinno zagat loi zai, taráre rakí ere untú Canada foóñsai diya foijje. Nirapod nái. Dómki dor aró. Añárar ekka bazaiye buli hoiyóre, Mohibullar bou fuaintor oinno transit camp ot rakíyore, bout din rakí baade taráre de asé Canada foóñsa foijje. Hén maze ya Zaforor mari felaiyé, tar bou fuain táki no faribo. Tuáñra añárar nam ká hoiyó, hoiyóre taráre tuáñra loraiba. Tóile iín tuáñra Rohingya koumor youth ókkol, Rohingya koumor moloi ókkol, mastor ókkol, hók hoó de yían hók. Batili ókkolóre tuáñra zodi sáza di no faró de óile tuáñra yó crime or bútore, tuáñra yó mujrimor bútore óiba. Tuáñra zodi taráre sára do de óile, astóra do de óile, sontras ókkolóre. Hórafi gorédde íbattú no dórmo asé, no din asé, no zat asé. Hórafi goróya iín din dórmo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.